Tóu uá hoilé hoó, hodún gurúm neillé dóro né? Tóu ítara beggúnor moksód ekkán óilo no? Beggúnor jihador moksód, decót zaiyóre larái goríbar moksód, eçé bútore añáttu basíyoré báfa foribó dé, hon dhaktoror hañsé zailé añár zobinnán faiyúm, hon dhaktoror hañsé zailé añár meçigán faiyúm, hon dhaktoror hañsé zailé añár górgán faiyúm, hon dhaktoror fúañti miliyóre ham goríle aññí decór mazé azadir sáte tái fariyúm. Yían zar zar bútore matá gamíle hoói no faijjó né? Hoói faijjó né no faijjó? Néki ya hodún eçé gurúf goródde dahá za dé, foóila ARO ttú hoddin háiye, ARO ttú zettór mazé thiañ foicá furai giyói, yá baade RSO r mazé, RSO r mazé abbar zodi se thiañ foicá nodilé, éntu abbar ARSA r mazé. Endilla zodi óile ham noóibo. Báfa foribó dé nizottún honnúa loi kamiyab ói faijjóm. Éçe zai, añára éçe duniyar lalsí loi noó, honíkkar lalsí loi noó, nizor maa bóinaindór beizzoti goijjé dé, maa bóinaindóre zulúm goijjé dé, yíanor bodola loibálla, baf báiyaindóre mari félaiyé dé, yíanor bodola loibálla. Ó baázi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu gozuwaye Uhudor laráir mazé aziya zuddót zaibó, hailla íballa bou ainné. Zuddót zaibó dé aziya yá. Bou ainné dé hoóñtte, giyói dé hailla ratiya. Ebela zuddór mazé zettót Allar nobiye zargói, Hozorot Amir Hamzare hoódde, "Ó Amir Hamza, tuñí zuddór mazé aziya nozaiyó. Tuñí notun notun biya goijjó, biya gorí motto tuñí zuddót nozaiyó." Eén zettór mazé hoiyé, Amir Hamza rodiyallahu taala anhu táigiyói. Ebela Uhudor laráir mazé larái gorér, gorér, gorér. Ebela sairó dhahottún abas aiyér dé, musolman ókkole hoctho far. Musolman ókkole ki far? Hoctho far. E hotá yián binna fozorottor mazé bóle Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu gusól goríballa bóliyóre gusólhanat zaiyóre zettór mazé boiccé, thaim yíanot bouwe matárottú faní dháler. Bou hoóñtte ainné? Giyé dé rait uwát, aziya raittá bouwóre lot faiyé dé. Eén thaimor mazé aijjó gaa nafak gusól no goré, hanor mazé abas aiccé dé. Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhur hanor mazé abas aiccé dé bóle, e Allar nobi óite loi sahabaye keram ókkole bicí hoctho far, kafer ókkole bicí zulúm gorér. E hotá yián fúnibar fúañti fúañti bouwóre hoódde, "Ó bibi, faní nodháilló." Faní nodháilló. Alla toluwargán liyaiyó goi. E toluwargán aníyore añáre do. Eén hoiyóre toluwargán átot loi Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu e zuddór moidanor mazé góli larái goitté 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 bóle akérottú zaiyóre uggúa Waháci, Hinda hoiyóre uggúa maiyafuar gulam. E Waháciye uggúa fisottú tir mariyóre Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiyé. Toi Amir Hamza jihador mazé nizor adoror bibi, cúda háilla ainné dé bibi, íbaré félaiyóre, Amir Hamza zuddór mazé zaiyóre, jihad goríyóre nizor foran de félaiyé dé. Íbaye ki nizolla giyé, néki musolman báiyor izzot basaibálla giyé? Musolman ókkolor tokolif fadde, tokolif yíanoré bordac gorí nofarí giyé. Ó Arkanor musolman ól, aziya 2017 mazé zulum goijjé dé añáráre, 2024 mazé zulum goijjé dé añáráre, yárfore aij foijjonto Mog bagiyé ziyán mazé fare yían mazé zulum gorédde, ó baázi ól, zulum gorédde etolla noó né? Aziya Arkanor musolman ókkole mosóitor mazé dua gorédde, kafer ókkolólla, Mogolla bóliyóre, e mojburir dua né néki azadir dua? Mojbur óiye dé dua gorédde. Ó baázi ól, bout zone dóri dóriyóre musolmanor mujahid ókkolore dóri dedde. Tará zulumot asé dé etolla. Itará ó baázi ól endilla gorí no tákile táki no fare dé etolla. Endilla goríyóre zulum gorédde, endilla goríyóre zulum gorédde. Añárar hanor mazé abas aiyér dé noó né? Yárfore yó aziya Amir Hamzar dóil honíkkaye e mukabela inor bodola loibálla, zulum inor bodola loibálla, honnúa honnúa zaibálla toiyar asé óile motor. Añár íba aijjó fanná forer ittar zai no faribó. Ar hodún hoódde éçe de mori zargói, éçe kiyólla zaiyum? Hoódde, "Ó Allah, añáre íbaye ratiya fójoror nomaz, zuhuror nomaz, cúkkurbaror jumát de no foré. Atikká ratiya sóoro boro gúm zaibolla." Hoódde, "Ki goríbolla uçó?" Hoódde, "Ekka tahajjudor nomaz foríbolla." Hono foródde tahajjud nomaz ya? Fóror nomaz no foródde íte. Nomaz fori ki gorédde? Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, fuain zedún diyós ín beggúlun de bála, yián loi to Amerikar de Kanadar lestin olor, añáre uggúa ekka báñga sura fua dise na." Allar hañsé dua gorédde. Amerika de Kanada de keén goittá? Nosol, tuñí biyaiyó de fuain ín, aijjó Allar de Allar Rosulore cúndor gorí nosiné. Zaga yíanor mazé zai, ó bazi, fuaye mosóit nodukíbo éçe. Éçe mosóit tóçe faiba. Hoóde nuwás fora hoóde, nuwás foribálla éçe Amerikar mazé bóle nuwás foitto zaite Amerikar dholar thiañ 20 thiañ lage. Hó thiañ? 20 thiañ. Bangladecót 2000 thiañ. Éçe meérabor dháke gór asé duwa. Ítararé zodi se fusár loi saiyó na. Hoóde, "Bazi, yián tó zagói no faridde. Honó mikká gór no faidde, dami de hétolla, gór thiañ bicí foredde. Noóile hoóde añí yián tó zaitam goi." Kiyá zoór goi kiyá? Hoóde imam sábor kerat ín ar fúinto mon no hoór. Gañçor duare mosóit, nuwás no foré de no forér, íba aiyé imam sábor kerat fúni no faredde. Endilla musolman ín Amerika zailé, 20 thiañ gari bára di nuwás foribó holla né? Keén hoó? Hozone foribó? Lastottú hoibó de, "Ó Allah, iye honó boitte Idor nuwás foille zonnot no dita aibó né, yián fori endiri." Allah pak añára beggúnore, ó bazi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu cóhid zettót mazé ógiyoi. Allar nobiye tonor mazé thethél mariyóre hoói dedde, Sayyidus Shuhada Al Hamza. Duniyair mazé zedún manúic cóhid óibo, kiyamotor maçor mazé zedún manúic cóhid óiyore uçíbo, ín beggúnor zimmadar óibo de Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu. Kiyá? Amir Hamzaye musolmane hoctho fadde yián bordac gorí no fariyóre, nizor góror mazé, nizor adoror bibi, nizor adoror zindigi, nizor cántir zindigire kurbani diyóre, musolmanor hocthore mithaibálla buliyóre aiyóre, ar nizor rokto diyóre, nize cóhid óiye de yiánolla Allar nobi formadde, kiyamotor maçor mazé zedún cóhid ókkol uçíbo, ín beggúnor sordar óibo de añár sasa Amir Hamza. Zo, zedúne zaiyóre maa boinaindor bodola loibálla, baf báiyaindor bodola loibálla, maa boinaindore zulum goredde íntú surai loibálla, ze honikka zaiyóre cóhid óibo, Allah Rabbul Alamine hádise kudsi, وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم وقال الله تعالى: واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن، فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا، إن الله كان عليا كبيرا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أريت النار فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن. قيل يا رسول الله أيكفرن الله؟ قال يكفرن العشير وتكفرن الإحسان. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من جاهد في سبيل الله وهو علي زامن إن قبضته أورثته الجنة وإن رجعته رجعته بأجر 100 أو غنيمة، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. Muazzaz samiin, kabile kodor hozorate ulamaye din, izzotor layek, sommanor layek murubbi hozorot ól, juwan bái bondú ól, musolmanor maa boinain ól, Allahu subhanahu wa taalar ocimana meherbani ze Allahu subhanahu wa taalaye en fitnar dourot soledde hálot ibár mazé añárar hás gorí Ruáingga koum cótor mazé 90 zone Kuran edde hádisore fosóndo gorér. Cótor mazé 90 zone dini elómore fosóndo gorér. Cótor mazé 90 zone córiyotore no maner. Endilla hálotor mazé Allahu subhanahu wa taala aziya zaga yíanor mazé ekkán Kurani mahfil kayem gorái kessú waizin ókkolor bútottún duwá uggúa waizore aziya mojlis yíanor mazé dawot di, hás gorí añár boro bái Hozorot Moulana Imam Husen sáb, ibáre dawot diyóre aziya de ekkán Kurani mahfil kayem gorái kessú añáráre hotá fúnibálla cúzuk gorí diyé, yían Allah Rabbul Izzotor ogana ehsani. Beggúne ekbar hoó alhamdulillah. Añárar ekká dháka aijjé na, mazóttu zaga gín giyói táke. Ehón añár uzure 1.5 gónta foijjonto boyan goijjé de añáráre. Decór mazé zaiyóre keéngoríyóre zai faijjúm. Añárattún ki ki una asé? Añára eçé ki gorír, añárattú gorá foittó ki? Íinoré buzáibálla bóliyoré uzure saiyé dé. Añára aziya zaga ínor mazé héjorot goríyoré 9 bosór óigiyoi. Musolman ókkol, fottí zagat musolman ókkol zulumor mazé táke, zulum há. Kintu zulum yián bicí din thiki no táke. Allar nobir zomanar mazé Allar nobiré ki goijjíl? Zulum goijjíl. Sahabaye keram ókkolore zulum goijjíl. Keén zulum goijjíl? Hozorot Belal Habci rodiyallahu taala anhu zibá muazzen ókkolor bútore ek lomboror muazzen, zibár azan Mosjide Nobir mazé no dile Allah Robbul Alaminor asmanor mazé zedún fírista asé, tará bóle no fúne. Íba zettór mazé musolman óiye, íba uggúa maiyafuar gulam accíl. Mokkar mazé uggúa boro kafer asé, zar nam óilde Umaiya. E maiyafua íbattún Umaiyaye kiniyóre loiyé. Kiniyóre loiyóre Hozorot Belal rodiyallahu taala anhure eén zulum goijjé. Saudi Arobor mazé zará giyé tará hoói fare dé, Saudi Arobor gorom hoddúr. Sób somoi 50or uore táke dhigiri. Añárar eriyar loiyóre, Saudi Arob loiyóre goromor mazé 20% beccóm. Añárar eçé ze thaimor mazé 40 sole, é thaimor mazé Saudi Arobor mazé 60 sole. Endilla goromot ziyán mazé roid fore, yían mazé ze zagar mazé balu asé, balu inor mazé neçai eri, ottú uggúa fattór dito. E Umaiya kafer ite yar fore aró zulum goittó de, juan ókkol hodún kini loito. Dinor mazé ekzonore 2 góntalla, 1 góntalla endilla gorí kini loi loi Hozorot Belale Habci rodiyallahu taala anhure maribálla buliyóre lagai dito. Eçé háttú marer, tolottú balur gorom, ottú fattór gorom. Endilla zulum ókkol goijjé. Allar nobire zulum goitté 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 akérottú zai ítara uggúa miting mataiye, Darun Noduwa hoiyóre ekkán ítarar paliman asé, miting gór. Yíanor mazé miting mataiye dé, ela mitingor mazé ekzone ek dhoilla ek dhoilla mocuwara der. Ekzone hoódde Allar nobire Muhámmodore ziyólhána bútore góla dile bála óibo. Ar ekzone hoódde decóttu duñrai dile bála óibo. E mujlis íbar mazé akérottú cáitainna zaiyóre burá maincór sónna dóriyóre teyé goillói. Ebela itarar mocuwarar mazé ite badá der. Foóila lomboror mazé hoódde, tuáñra zodi íbare ziyólot dódde óile, íbar hándan bicí boro. Tuáñra íbare ziyólor mazé bicí din rakí no faribá. Dui lomboror mazé decóttu duñrai dódde óile, íba yabbar zaga yíanot zai, manúic ókkolore dawot di musolman banai tuáñrare Mokka sáraibó. Toi ehón ki goittám? Hoódde óile mari félo. Eén hoiyé mottor cáitainna hoódde mari félo. Keéngorí maribó? Mokkar mazé zedún hándan asé, fottí hándanottún uggúa uggúa manúic lo. Héndilla 100 manúic loi ratiya íbar górgan gíri doriyóre íbare tuáñra ki gorí félaiba? Kotol gorí félaiba. Toi ekzonottú hándan hándan ká luwa forer, añára hoózzone bíriyóre no fariyúm né? No. Tuáñra zodi se ek guccíye zodi se Muhámmodore maródde óile, Muhámmodor boncó zibá asé íbaye tuáñrar gucthí íbare no rakíbo. Ya tuáñra zodi ze fottí gucíttú uggúa uggúa manúic zodde óile, ítara tuáñra eto hándar loiyóre larái gorí no faribó. Ebela en hoói, ratiya 100 manúic bíraiyóre Allar nobir góror sarí dhahattún dibálla buli ítara fáinal yián goijjé. E thaim yíanor mazé ítara ziín mocuwara gorér, íinoré fúnoiya uggúa zat nái, asé né nái? Íbar nam ki nam? Allah. Allah Rabbul Alamine ettunor mazé Kuran Córif ayat uggúa nazil gorí de hoódde, وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك. Ó añár Habib, Mokkar kafer ókkole miting gorédde, mocuwara gorédde, hondilla hoi faro né? ليثبتوك, tuáñre ziyólhánat gola dibálla, أو يقتلوك, otóba tuáñre kotol gorí felaibálla buliyóre, tuáñre tará zulum goríyore mari felaibálla buliyóre tará mocuwara gorér. أو يخرجوك, otóba tuáñre ítara zodi e din yíano no faredde óile tuáñre decóttu neelai dibálla buliyóre bebosta gorér. Ebela hotá íba wohí haré dheela añá diyé dé? Allar nobiré dé. Allar nobi zani faijjé, Mokkar mazé Allar nobiré ar táite no dibo de yián. Ebela zettót zani faijjé, Hozorot Ali karramallahu wajhahuré dhaki hoódde, "Ó Ali, Allah Rabbul Alamine hókum goijjé añáre entú zaibálla, híjorot gorí zaibálla buli ar Allar ottú hókum óiye, aññí zaiyum boi. Añár ekkán ham tuáñttú gorí diya foribó, faribá né?" Hoódde, "Ki ham ya Rosulallah?" "Añáttu hoódde Mokkar kafer ókkolor amanot asé, amanottún tuáñttú zar zar amanot taré taré gosái diya foribó. Dui lombóror mazé ekkán ham asé, ham yían tui gorí faillé hoó, no faillé hoó. Yían ki? Tuáñttún añár zagar mazé saddargán záfaiyóre neçi táa foribó." Toóu Hozorot Ali karramallahu wajhahu hoódde, "Ya Rosulallah, añáttu arzu lagedde onor zagar mazé cóhid óibálla. Añáttun arzu lagedde onor namor uore kurbani óibálla. Keéne no faijjum?" Étunor mazé Allah Rabbul Alamine asmanor fórictaré dhak mari hoódde, "Ó mor fóricta ókkol, aññí ze thaimor mazé insánoré banaibálla tuáñrattú mocuwara saáilam, thaim yíanor mazé tuáñra añáre hoóila de no né, ó Allah, tui insán inoré kiyólla banor?" وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Thaim yíanor mazé Allah Rabbul Alamine zettót mazé insán ókkolóre banaibálla fórictattú mocuwara loór, fórictaye zuab dedde, "Ó Allah, tui insán hodún kiyólla banor? Tará toó duniyair mazé fosad goríbo de, ekzone arekzonor hún baáibo de. Endilla insán hodún tui kiyólla banor buli hoi tuáñra hoilá de." Ó mor fóricta ókkol, tuáñra ekka goríyoré nozor diyoré soó de, aziya añár Hábibolla bóliyoré foran dibálla añár Aliye hoto boro ekkán rés loi féler. Hondilla zagar mazé zaiyóre neçer goi, tuáñra ekka goríyoré soó. Kafer ókkole zodi se atikkar rumallán zodi no algai, atikka zodi ottú ókkol mari de féler de óile Ali bák óiyoré diya no zaibói. Yar foreyó Aliye Allar nobir namor mazé kurbani óibálla bóli toiyar ói giyói. Baiththá hotá, Allar nobi yíanttún Mokkattún híjorot goríyoré Modina giyói. Endilla Arkanor musolman sáhabaye keram ókkole ze hoctho faiyé, e hoctho ín Arkanor musolmane no fa, faiyé né no fa? Faiyé, yáttun aró beci faiyé. Honó uggúa sáhabire oinot fura diyé de nái? Honó sahabaye keram ókkolor maiyafuaindóre zulum gorí faijjé de nái. Aijja Arkanor házar házar maiyafuaindóre zulum goijjé. Házar házar gura gura masum ókkolóre zulum goijjé. Bura bura murubbi ókkolóre oinor mazé furat diyé. Gura gura masum ókkolóre oinor mazé furat diyé. Yárfore añára beggúne iman nanore basaibálla, izzotore basaibálla bóliyore zaga yíanor mazé hijrot goijjí de. Sahabaye keram ókkolóre ki goijjíl, añára ki gorír? 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór zai baade, 2 bosóror matár mazé zai baade, Bodoror larái zibá hoór ibá óiye diya. E Bodoror larái ibá óiye de kiyólla hoi faro né? Mulke Cámottún kafer ókkole mal ókkol códori goittó. Ebela mal ókkol códori gorí aite Mokkar kafer ókkolor hañsé ekkán hóbor foóñiccé de, musolman ókkole kafer ókkolor mal ziín asé, íinoré haríyore loi félaiye. Yían gollot hotá. Ebela yíanolla bóliyore yíanor bodola loibálla Mokkattún kafer ókkole mukabela goríbálla bóliyore Abu Jahal só, Utba, Caiba, Umaiya bin Kolof, itará beggún accíl diya. Ela Mokkattú kafer ókkol accíl de 1000. Ebela sahabaye keram ókkolore Allar nobi hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, añáráre to kafere maribálla bóliyore aiyér, ehón tuáñra keén goríba?" Sahabaye keram ókkol beggúne át tuliyore hoódde, "Ya Rosulallah, one añáráre ejazot do, añára tarár lói mukabela gorim boi." Tarár lói mukabela gorim boi. Eén hoiyé bar Allar nobiye 313 zon sahábire basíyore loiyóre Bodorolla bóliyore basí loiyé. Sahábi musolman hom ne bicí? Hom. Kafer bicí aiccé né hom aiccé? Bicí aiccé. Ítara ki jihad goitto zaiyum hoiyé, néki zaiyum, muúmikká fissá zaiyum hoiyé hoiyé? Arkanor musolman yar uldha. Añára yar uldha. Noóile báfi soó na. Añárar bútore bout manúic asé. Farar mazé lunthíng goillé de fañs só zon, militeri aiccé de 10-20 zon, guñça fara, honíkkaye nizor fuaré ekkán hotá endilla hoiyé de asé niya? Ó fut, tuáñra hoicca fuain zeto zon asó eto zon, itará ekká fara uzu góli no fare fán, tuáñra zaiyóre mukabela gorógoi, hoiyé de asé né? Honíkka asé né? Honó juwan fuainde endilla ekkán toiyari loil de asé né? Nái. Zettót mazé nái, ó bázi ól, añárattún eçé aiyóre beizzotir zindigi gorá foredde. Allar nobi jonabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "Iza tabayatum bil inati", ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se ze ziyán goró, ze ze ham goró, codori goró yá codori gorát, duan goró yá duan gorát, fanná foró yá fanná forát, mastor ól iskul loiyóre, endilla goríyore zodi boi táikko de óile, "Wa akhaztum aznabal baqari", ó mor ummot ókkol, tuáñra zodi se gai gorur les dóriyore boi táikko de óile, tofsiror mazé leké de gai gorur les dóri boi tákon mani, tuáñra zodi se al sac loiyóre, nakol zual loiyóre zodi boi táikko de óile, "Wa raditum biz zar'i", tuáñra zodi keti hola loiyóre razi ói giyói de óile, "Wa taraktumul jihada", jihadore zodi cúri de felaiyó de óile, "Sallatallahu alaikum zulla", Allah Rabbul Alamine manúic inor uore ze maincé zar zar hamoré ze ziyán goré yíanor mazé dóri boi táke, endilla al sura loiyóre, al kura loiyóre boi táke, kete hola loiyóre razi ói zagói, endilla manúic ine zodi jihadoré torok gorí félaiye dé óile, Allah Rabbul Alamine bóle manúic inoré beizzotir sazar mazé musallot goré. Ítararé kiyót musallot goré dé? Beizzotit. Ó Arkanor musolman ól, añárar Ruáingga koum hondilla beizzotir mazé asé sóna. Hondilla beizzotir mazé asé sóna. Allar arof ókkole formadde, کتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، جتنی بھی سیر کر لے او ارکاں والے، یہ ذلت کی زندگی کبھی ختم نہ ہوگا۔ E zillotor zindigi yián, ó bazi ól, Amerika zaile zo, Londonot zaile zo, Racia zaile zo, Malaysia zaile zo, Turki zaile zo, Saudi Arob zaile zo, zeçé zaiba zo, e beizzotor zindigi yián añárattún honódin uçíyore no zaibói. Kiyá? Añárattún ek lombor mazé ó bazi ól ze ziyán gorér, toblig ola toblig loi, alem ókkol modorosa loi, endilla mastor ókkol iskul loi, zuan zarattú thiañ foicá asé ítara sóori loi, endilla duan loi, sodori bebca loiyóre zettót mazé decót táite lóti foriyóre aiccí. Accíl né no accíl? Accíl dé no né? Ó bazi ól, añáráre dec yíanor mazé aníyore beizzoti zindigi goráidde maa bafe. Murubbi ókkol zará asé tará, kiyá? Tará e tinnán hamoré bicí mozbutir sáte dóri táikkil. Táikke né no táke? Ze ziyán gorér, ó bazi, baf bura óile fuaré duanot lagai diyé, ítattú zodi fua óiye dé óile abba taré lagai diyé, zaré góror mazé zobin asé, foóila bafe ál solaiyé, fua zettót mazé 10 bosór 12 bosór óiye, abbar fuaré lagai diyé, fuattú zettót mazé fua ar uggúa óiye, ítar iyót alinor mazé lagai diyé, diyé né no de? Zar zar gíne borabor endilla. Yárfore zattú zobin bicí asé, íba kéti hola loiyóre borabor. Kéti hola loiyóre razi ói giyé, íbattún honó ham nái. Cúde kéti hola in goríbo, fañs ottó nomás forer, endilla ruza gín dórer. Kintu íbattún e jihador fikir ziyán asé, aziya añára nizor decór mazé zar zar bodótte kéti goijjí dé, kétir mazé gíra beggúnore de né no de? Beggúnore gíra diyé dé no né? Honódin yá hotá gán báffilam né, nize ze zaganor mazé dhoóñr óiya háiyoré, nize ze zobinor mazé neçiyóre gaáre aram di, nize ze zobinor gas gula, gula gala ókkol háiyoré nizor feçoré bóraiyí, ze gasor sábar tole boiyóre aram goijjí, e zobin yíanoré gíra dibálla honódin nizor fuaré toiyar goríbálla bóliyóre accíla né hoó sai? Accíl né honikka? Honikka no accíl. Foóila córur mazé forikká lammil. Decóre azad gorí dibálla, Arkani Ruáingga koumoré zulumottú basaibálla. Hóde ítara añáráre bicí zulum goijjé. Ki zulum goijjé dé? Ki goijjé dé zulum? Añáráttu dán hári loi giyói, soil bát hári loi giyói, bát salón loi giyói, zór fain loi giyói. Ítara tuáñráttu yár age magiyóre no sa. Forikkat gole de ítara zór fa no do. Forikkat dhaire tuáñra honikka duwá bát dibálla toiyar no accíla. Zodi se honó farar mazé goli lomottor lagai dibálla toiyar ói giyói. E hotálla bóliyóre ó bazi ól, beizzote zindigi. Zará jihad goríbálla bóli toiyar óito sa, tarare uddá añára nafosón goríyore zulum goríbálla toiyar ói de tolla. Ó Arkanor musolman ól, añárar uore endilla beizzotor zindigi, endilla ekkán, bazi ól, gura duniyai sai sai goródde no né? Gura duniyai añáráre sai sai goródde no né? Hon dece mani lor arekka gori hoó sa bazi ól. Saudi Arobor raza, íte mar feçottú foijjá óite loi, 8-9 bosór óite loi, ere zeéttu de balok óibar agottú loi zaibo, baf dadar fúañti. Íte homor mazé 40 fúañti hój no goré né? Saudi Arobor razaye goijjé né no goré? Goijjé. E Saudi Arobor raza musolman, añárar Arkainnáre cánti der né ocánti der? Malaysiar mazé raza asé de íba musolman né omusolman? Musolman. Malaysiar mazé eddúror mazé 10,000or uore táibo ziyólot. Íte hoóñttu goillé íte eddúr ói no fare. Toi beizzotir mazé musolman rastro óiba de beizzotit. Añárar farar mazé, decór mazé accílam de thaimot, añárar farattún hoówa manúic ziyól háitte de asé, hozon asé? Gura fara miliyóre duzon táibo de, duzon, duzon. Zaga inor mazé aiyóre fottí farattún 10 zon, 20 zon ziyól no haçé de endilla manúic hon farat asé? Toi yián musolman raza hoódde no né? Yián musolman racthor hoódde no né? Fulicó musolman, armiyó musolman, refó musolman, endilla haiwan zara hoór taraiyó musolman, fodán montiri musolman, MP musolman, montiri musolman, ciyarmen musolman, endilla ukil musolman, jos musolman, yar foreyó ki ziyól háitto? Allah Rabbul Alamine beizzotir sáza yián musollot goijjé de tolla. E beizzotir sáza yián añárattú hára foredde, zeçé zaiba zo. Entú zodi se asmanor mazé zaiyóre, sanor mazé gór bader hoódde eçé zaiyóre zodi gór badi sógoi, e Ruáingga koum inottún beizzotir sáza yián honódin no zaibo. Hoñtte zaibo? Allar nobi formar, "حتى يرجع إلى دينكم." Hoódde zetodin foijjonto añár ummot ókkole hoódde dinor torof loutiyóre no aiyé. Dinor torof loutiyóre no aiyé. Añára góror mazé bou aní duwa, zamaittú ki ki saá? Zórfolla bou zuitto gilé, zórfolla futolla bou zuitto gilé, futor bafe foóila córuttú dóribo. Tuáñr fua fanná hoddúr foijjé? Añár fua 10 kelas fas. Dui lombóror mazé tuáñr fua akálakor mazé hondilla? Añár fua honóde fañs ottó nomás no gále. Yárfore honódin añár fuaye maincór loiyóre, eéñte hoijja dibar hotá bad do, honódin maincór loiyóre uñçó tuçó bazabazi diyé de en nái. Thiañ foicá tuñí zendilla soó endilla faiba, tuáñr zórfare ranir dúl goríyore rakím. Ebela enten hoóiyore bou góror mazé ainné. Bouwore falong diyé, sufat diyé, cítkailla rait. Bouwore ebela dhuláre zettór mazé bútore gólai diyé, dhuláiye balic fua loiyóre hoódde, "Aññí sufaror mazé siyar asé dé, dhine dhine tuñí falongot neço." Maiyafua górot táibo né ar? Keén hoón? Maiyafua táibo né górot? No táibo. No ká táker? Íbattú de asól nái. Asól nái. Maiyafua íbaré ainné dé ratiya fúañti táiballa. Toi maiyafua zodi ratiya fúañti no táke dé óile, morotfua zodi no táke dé óile, maiyafua íba táibo né? No táibo. No táke dé óile, ebela górot zai, maiyafua górot giyói. Yehón morotfuattún maiyafuaré ainte ki gorá foribó? Dhakthor diyóre sáit gorá foribó. Sáit goríyore ze dhakthoror hañsé zaiyóre biyaram yían gom óibo fán lage, íbar hañsé zaiyóre íbattún gom óiyore bou íba átot raká foribó. Ar noóile maiyafua íba honódin átor mazé tákibo né? No tákibo. Aiyó ebela. Bou Arkan. Añárálla bóliyore bouwóttun aró bicí óine noó. Nizor deccán. Bouwór fúañti tákidde 30 bosór baade óite. Arkan yíanor mazé tákidde maar feçottú fori óite loiyóre Arkan yían añáráre bukot loi accíl dé. Accíl né no accíl? Accíl. Tóile bouwóttun aró Arkan añárálla bóliyore bukor bicí. E Arkanor zominor mazé añára fottí hamor mazé barik, barik óine noó. Ó bázi ól, elómot sailé soó, Ruáingga alem óile Hindustanottún barik barik alem boni aiccé. Mastor óile Rengumottún Nobel sul óiyore aiccé. Fottí ekkán hamor mazé beggúlla barik, kintu Arkanor musolmanottún e jihad hoódde yían no accíl. Accíl né honikkattú? No accíl. Ó bázi ól, etolla bóliyore Arkan añáráre lati mariyore góttun elai diyé dé. Aijjó foijjonto thaim yíanor mazé no buzí, hon dhakthoror hañsé zailé añáráttu biyaram gom óibo, Hon ham goríle añárattún Arkanor bukkán añára lot faiyum, honikka yíanor kucíc no goré. Ó Arkanor musolman ókkol, aziya Arkani ókkol zaiyóre, mujahid ókkol zaiyóre decór mazé azad gorédde, decór mazé jihad gorédde, zuddó gorédde, larái gorédde, añár bái mori zargói de, añár sasa mori zargói de, cúddo sasaye, báifut mori giyói, sasaye hoódde, "Ó baázi, eçé ar táiyore laf nái, añár báifut zai, Arkanot zaiyóre cóhid ói giyói bóle." Tui yá hoçé zabi de, noóile Kanada, noóile Amerika. Sahabaye keram ókkole no accíl. Allar nobiye Mokka fotá óibar agottún Mokka Córiforé towaf goríballa, umra goríballa bóliyore 1400 sahabi loiyóre zar. Zaite zaite Hudaibiya hoiyóre ekkán zagar mazé Allar nobi sahabaye keram ókkol loiyóre thóijje, Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhure Mokkar mazé de feçáiyore, Mokkar lidar ókkolottún ejazot loibálla de feçáiye. Haré de feçáiye de? Hozorote Usman Goni rodiyallahu taala anhure. Ebela zettór mazé de feçáiye, ela Mokkar kafer ókkole Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol gorí felaiyé buli hoi Allar nobir hañsé hóbor ekkán foóñiccé. Kintu tará Allar nobiré kotol no goré, Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol no goré. Ítara dhorai giyói. Sairó dhákattún musolman ókkol ziyán mazé zuddó gorér, yían mazé ziter. Ehón Usman Goniré zodi kotol gorí dóile, añáráre Mokkar mazé aiyóre musolmane hámla goríbo hoi, ki no goré? Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol no goré, bondi goríyore raái diyé. Ebela hóbor ekkán haré de foóñsaiye? Allar nobiré de. Sahabi óiye de 1400. E tunor mazé Allar nobi hoódde, "Ó mor sahabaye keram ókkol, añár Usmanoré bóle Mokkar kafer ókkole kotol gorí felaiyé. Tuáñra ehón ki yiánttu uzan zaiba goi, náki ar ki goríba?" Ítara laráir saman loi aiccé né re? No aiyé. Ítara umra goríballa zadde re. Ítara ki zuddór saman loi golibó né? No golér. E duror mazé sahabaye keram ókkol beggúlune hoódde, "Ya Rosulullah, one ki hoón?" Hoódde, "Añár áttanor mazé tuáñra beggúlune át do." Át diyóre hoóde, yiántun e duror mazé ze añár Usmanoré zará kotol goijjé, ítarattú bodola loi zaibálla honnúa honnúa toiyar asó sai áttan do. Eén hoibár fúañti fúañti 1400 sahabaye keram ókkol beggúlune Allar nobir átor mazé bait óiyore hoódde, "Ó Allar nobi, añára óile Mokkar mazé cóhid ói zaiyum boi, ar noóile Usmanor bodola yián loiyóre aiccúm." Allah Rabbul Alamine tunor mazé Kuran Córif ayat uggúa nazil gorí di hoódde, لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك. Ó añár Habib, zará tuáñr átor mazé bait óiye, ítarar loi añí Rabbul Alamine razi ói giyói, razi ói giyói. تحت الشجرة, e za gasór tole zará tuáñr átot bait óiye, فعلم ما في قلوبهم, ítarar kolobor mazé ki asé de hotá yián añí zani faijjí. فأنزل الله سكينته عليهم. Ó añár Habib, tarare ekka goríyore ekkán hócco bóri funai do de, tarar uore añí Rabbul Alaminor rahmot nazil óiye. Toi ítarar uore rahmot nazil óiye de kiyólla? وأثابهم فتحا قريبا. Ó añár Habib, ítara ze hotágin onor loiyóre ze wadagan goijjé, yián loiyóre añí Rabbul Alamine razi ói giyói, razi ói giyói. Ítarar kolobor mazé ki asé de yián añí zani faijjí. Yar fore zaiyóre tarar uore añár rahmot nazil óiye. E rahmot yián loi ítara ankorib, ankorib e Mokka Córif yiánore fotá goríbo. Larái goittó giyé né? Larái goríballa giyé né? No za. Cúde Allah Rabbul Alamine Allar nobiye hotá ziyán hoiyé, aziya musolmanor uggúa sahabire kotol gorí felaiyé de. Ei kotol yiánor bodola loibálla buliyóre honnúa honnúa toiyar asó sai zettór mazé hoiyé, beggúlune Allar nobir átor mazé át diyóre bait óiye de. Yiánolla buliyóre Allah Rabbul Alamine asmanottú aina mariyóre dhak mari hoódde, "Ó añár Habib, añí hoódde zará e gasór tole tuáñr átor mazé bait óiye, hoódde ítarar loi añí razi ói giyói." Ítarar loi Añí razi ói giyí goi. Dui lombor mazé ítarar kolbor mazé ki asé yían añí zani. Tin lombor mazé ítarar uore añár rahámot nazil óibo. Ítarare tosolli óde, cánti óde, endilla ekkán ham añí óde ankorib, ankorib e Mokkare fotá goríyore daháiyum. Allah Rabbul Alamine Mokkare fotá goríyore musolmanor átot aní diyé né no de? Diyé de no né? Borabor aní diyé. Aijja Arkanor musolmanor Mokkare fotá goijjé de 8 bosórot. Arkanor musolman ókkol aijja 9 bosór céc ói zargói, céc ói giyé, 10 bosóror mazé uçí giyé goi. Yar foreyó Arkanor ekkán kuna adda aijja kal no failam. Añárar bútore beggúlon asé. Ó fua ubarttún gun beggúlon asé duwa. Ó bazi ól, añárar bútore mastor ó asé, alem ó asé, amir sáb ó asé, juwan ó asé. Endilla jihad gorí faribó de, endilla tuaito sailé lakoror manúic asé. Kintu añára honikka yíanoré mani loiya no, jihadoré goríballa toiyar no. Aijja Hozorot Usman Goni rodiyallahu taala anhure kotol goríballa hoiyé de hóbor misá hotá. Yían loiyóre sahabaye keram ókkol mattor 1400 sahabi, ítara Mokkar mazé zaiyóre hamla goríballa toiyar ói giyé de. Ó Arkanor musolman ól, aijja Mok bagiye, entú Malaysia zar buli hoi maiyafuain hodúnoré loi zaiyóre Camilar mazé hodún loi zai, endilla Busidong Dasidong mazé murar mazé loi zai, sairó dhahattún gíri dóriyóre, gíriyóre rakí diyé de. Hoótte hoóite wacca honikka hoi no fare, kessúye fata hár, kessúye meçi hár, kessúye ros hár, gasór, endilla goríyóre zindigi gorédde. Cúddor maar muúntu, cúddor bafor muúntu zíyore zulum gorér, cúddor báiyor muúntu bóinore zulum gorér, cúddor zamair muúntu bouwore zulum gorédde. Ó Arkanor musolman ól, tuáñrare dhak mari mariyóre hoódde no né, ó Arkanor musolman ól, aijja tuáñra zaga yíanot zai, enguriyóre aramiyotor zindigi goródde, cántir zindigi goródde, añárare enguriyóre zulum goródde, hóbor iín tuáñra neçor mazé dekór, maincóttu fúnor, yar foreyó añárare ekka goríyore zulum gorédde inor bodola loibálla buliyóre, kiyólla buliyóre toiyar no. En hoiyóre dhak maredde beci nái. Ó bazi ól, inor hotá bad do. Ó, añára 25 Agostor thaimor mazé accílam de thaimot, añárar fisóttun hodún, ó bazi ól, e gura gura masum ókkolóre haçi haçiyóre doriyar asár mazé bái diyé de, fulor tole félai diyé de, endilla hás gorí añárar Nemre toumor manúic zará asé yá, añárar ustad Hozorot Moulana Rocid Ahmod sáb rahmotullahi alai, ibáre ki ki zulum goijjé dé. Ó Nemre toumor juwan ól, Nemre toumor alem ól, Nemre toumor mastor ól, aijja Arkanor mazé hoggúa matár tas accíl de, ér bútore añárar Nemre toumolla ek lombor mazé accíl de bóille Hozorot Moulana Rocid Ahmod sáb rahmotullahi alai. E Moulana Rocid Ahmodore Nacedomottún mariyóre ziyata sesa sesaiyóre Nemre foijjonto ainné dé. Añárar bútore házar maincé sukú dikké. E Rocid Ahmodor uzuror bodola loibálla, endilla maa bóinaindóre zulum goijjé dé, inor bodola loibálla Boli Bazaror uggúa duainna, añárar eçe duan goittó dé, e manúiccúare mari félaiyé dé guli mariyóre, inor musolman ókkolor, in musolman no né, ítarar bodola loibálla honikkaye zaiyóre hoóila de asé né, honikkaye folana gurufot, dosona gurufot, endilla gorí zaiyóre, ó bazi ól, añárar ustadore, añárar uggúa boro alemore mari félaiyé, añárar gura gura masumore mari félaiyé, añárar maa bóinaindóre zulum gorí félaiyé. Yar foreyó e zulumor bodola loibálla, e hoctho diyé dé inor bodola loibálla, aijja Arkanor musolmanor bútore hozon toiyar óiyo sai, hoó sai? Hozon asó? Hozon asó? Hodé uzur, hodún de nái de nái. Ó bazi ól, ar hodún zará górot de asé, ítara zaiyóre decór mazé mori zargói. Ítara decór mazé añáralla buliyóre, izzotor zindigi keéngorí faibo yían saibálla buliyóre eçe zaiyóre zuddó gorér. Kintu añára eçe zará así, ó bazi ól, zuddó hoódde yíanor mazé tinnán jinis zoruri. Hoówan? Tinnán. Ek lombor mazé zuddór mujahid zará asé ítara. Dui lombor mazé ítarar soru samana ziín asé iín. Tin lombor mazé amolor zorurot. Kiyór zorurot? Añárar bútore hoówan asé? Hozon asé endilla? Ya bazi ól, honíkkaye zodi se decolla bad do, modorasar mazé, moktobor mazé fuare fanná foradde, e fualla zodi se 500 tuá, 50 tiya magile, honíkkattú dibálla toiyar nái. Nái. Toi añárar mujahid ókkole dhak maredde, ó Arkanor musolman ól, añára sairó dhákottú kúliyoré sailam de, eçé zodi larái gorídde óile, Amerika loi, Israil loi, Filistinore maredde, endilla goríyoré zuddó gorá noforer, Racia loiyóre Yukren loi soledde endilla gorí zuddó gorá noforer, Iran loiyóre Israil loi soledde endilla gorí zuddó gorá noforer. Samainno zodi añárare kessú soru samana zodi zurai di faro, Arkan yián musolmanor átot aite beci cómoi no laibo. Eén hoilé añára thiañ hoçé faiyum? E Ruáingga koum íne decót asó, bedecót asó, beggúlla milaiyóre 40 lak agor mochúr. 40 lak Ruáinggattún ehón zodi saitó sailé, screen mobile bebohár goródde endilla, homor mazé 20 lak manúic no táibo? Keén hoór? 20 lak manúic no táibo? 20 lak maincé, ítara beggúlune net bebohár goré né no goré? Goré. Ítarattún 500 tiyar MB loiyóre ek mac zaibo né? Cótor mazé fañs zonottú zaibo de, 95 zonottú no zaibo, 500 tiya loi. Homor mazé 1000or uore laibo. Toi 20 lakottún 20 lak screen mobaile mace 500 tiyar dóre MB bóredde, éntu zodi 100 tiyar dóre zoma goille, 100 tiya indo decót zaibálla, azadi zindigigán faibálla, ó bazi ól, 100 tiya éntu do ya. Screen mobail gorédde, screen mobail bebohár gorédde, ítarattú do. 20 lake. Mace 100 tiya. 1 lak dile 100 lak. 1 lak dile ho lak? 100 lak. 20 lake dile 2000 lak, 2000 lak. Iín hazor hóssa né behazor hóssa? Hazor hóssa né behazor hóssa? Beggún behazor no né bazi? 150 tiya loiyóre MB bórile, WhatsApp ottún hotá hoité sailé, nizor fuar loi, Amerika, Kanada, Ostréliya, Malaysia, Saudi Arob, beggúlla hoi no faribó? Yar baade zibá hóssa gorér, íba fózul né ki bála? Facebookot kúsarer, YouTube kúsarer, endilla dhoilla bodhoilla bedor mazé thiañ maribálla, kálabálla, kálar cómoi hárer. Éçe internet furadde 500 thiyar uore. Ó bazi ól, ento 100 thiya zodi se, e 20 lak Ruáingga iíne ek macor mazé dola gorédde óile, ekkubar ek macor mazé 2000 lak thiya zoma. 2000 lak thiya iín beggún loi, beggúnore mocuwara gorí, ettefak óiyoré, ettehad óiyoré, hone hone zadde tuwai tuwaiyóre, tarár zorurotoré fura gorí do, decór mazé ki ki lage de iín só, iínoré zodi furai gorí do dóile, ó Arkanor musolman ól, e beizzotiya zindigittún beci cómoi no laibo, olfo cómor mazé nizor decór mazé zaibálla bóliyoré añárattú rasta bonibo. Cúde dura. Yíano zodi no faro, arekkán ham goró. Kemfor mazé asé de yá, 12 lak, 16 lak. 16 lak foijjonto kemfor mazé Ruáingga asé buli hoór. 16 lakore mace 1300 tiya, 1300, 1300 soli uggúa sira gorí no de. 1300 soli iín beggúlone hái farer né yá? Iín agor zamanar maincé hái faitto de, e zamanar maincé hái no fare. Toi 1300 ottún 1 kezi, 1 kezi, iín yá, éçe bosta hísab goríyoré hodún góror mazé bisi féle, bisi féle né no féle? Bisi féle, bisi féle de éçe homor mazé sair fañs cér gunári diyoré bisi no féle? Bisi féle. Éntun 100 soil do. Hazorgán dahái nodir, behazorgán hoiddé. Éntu 100 soil rakó. Ek bosór zodi zoma goró, Arkanor mazé Mogoré furi háibálla de tuwai no faibó. Hóde añára larái goittó hóde eçé, jihad goríbálla thiañ dito hóde eçé, uggúa thiañ hóssa goró jihadolla. Allar nobiye formadde, hóde, "من أنفق نفقة في سبيل الله." Hóde ze honó uggúa maincé, hóde Allar rastar mazé uggúa thiañ hóssa goríbo, ho thiañ? خير، Allah Rabbul Alamine manúic ibáre bóle khair sab'ina mi'ati di'fin. Allah Rabbul Alamine ajor dibo de, sóab dibo de, uggúa thiyar bodolar mazé bóle, Allah Rabbul Alamine 700 thiya sódka goillé zedún sóab faibo, óde yáttun aró beci sóab dibo. Yáttun aró beci sóab dibo de. Yar fore yó añárattún inor honó báfa sinta nái. Ó bazi ól, endilla beizzoti zindigi. Hóde huzur, añára yá beggúnor izzotor zindigi gorí to. Eçé añárattú kiyór homi, kiyór obab? Hóbor nai de kessú. Ruáingga maya, Ruáingga eçé áttun eddúror mazé bóle 35,000 Ruáingga yá dórmo bodoli félaiyé. Hóti hoóde kiyóre? Hóti hoóde kiyóre? Yíanoré. Koumor hóti, koume dórmo bodolon yíanottún aró boro hóti ar nái. Dui nombor, añárar decór mazé accílam de thaimot, añár bou, añár zí, añár nati, añár hotá sára honíkkaye gáçor duáttu baáre neillílle. Sai, en uggúa morotfua asé né, zibáye bouwóre góror mazé nizor ejazot sára góttu baáre no neilé de, endilla uggúa maiyafua zamai eçé asé né? Kemfor mazé aibá de? Asé né? Nái. Yián óilde hóti. Ek lombor mazé zate boddin ói zargói. Dui lombor mazé nizor bou zíaindóre kontúlot aní nofaror. Yáttu aró beizzotta zindigi koum inolla bóli ar ki óibo hoó sai? Ze koumolla gura duniyaye hoitó de, یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مشیبہ وہ، اشارتے بلاتا ہوں ڈیمالا وے سگا پیو میں۔ Ó Arkanor musolman ól, aziya nizor decór mazé 10 hani, 20 hani ál goijjíla de, thaim yíanot nizottún uggúa fua nái, no tákile areggúattu uggúa fua magi loiyó de, góror mazé bát añçaibálla manúic nái de, e fua ibár áta bát añçaiyóre bilot loi giyó de, honódin nizor góttun bouwore nelailé de asé né, nizor zórfare bát añçaibálla loi giyó de asé né? Ó Arkanor musolman ól, zará sóori gorér hoitté hotá bad do, zará NGO mazé sóori gorér hotá bad do, iskulot sóori gorér de maiyafuain hotá bad do. Aññí zodi se toblig haçi dóile, aññí zodi se sillat zai dóile, aññí zodi se jomatot giyí dóile, aññí zodi se honókkan hamot giyí dóile, thaim yíanor mazé añár beçiwáre aññí thangi súra de fáçair né no de fáçair? De fáçair né no de fáçair? De fáçair. Soil súraite de fáçair né no de fáçair? Sabunor thukin diyé de ín súraibálla de fáçair né no de fáçair? Añáre eçé de naiyóre fusti ola hoódde, hóde huzur onoré eçé fusti súraite no káza. Aññí de fusti ílle keén goró de? Hóde fuaindóre háile fua bolo de. Aññí de aññí Bormar mazé biyai de tor, eçé kemfor mazé tinnúa biyai din, tinnúa fua no óibo. Eçé fusti haré dil de, hone dil de añáre? Te aññí de fusti súraite maiyafuaindóttu káza foré, hóde keéngorí hábai yián dahái dibálla. Te aññí de morotfuaindóre dahái dile hábai no fare niki? Eén hoiyótte maiyafua íba hoódde, hóde huzur, iín eçé maiyafuainde dahái dibo hísafe maiyafuain za foré diri. Tottún eçé ká dahái diya foré, eçé aiyóre añár beçire dahái diyé na, tui sóori goródde thiañ loódde na. Añár beçittú keçé zaiyóre tottú zaiyóre ín fusár lowa foré. Toi añára amir sáb óile hoó, obaziyal mastor sáb óile hoó, alem sáb óile hoó, cótor mazé 90 zone zórfare, maare, bouwore, obazin súraibálla no de feçai de endilla hozon asó? Toi iín niki izzotor zindigi? Iín niki izzotor zindigi? Étalla gura duniyai dhak marer hoódde no né? یہ زمانے میں مسلم ارکاں کو حیا بالکل مشیبہ وہ، اشارتے بلاتا ہوں ڈیمالا وے سگا پیو میں۔ Ó gura duniyar insán ól, ze Ruáingga koumoré gura duniyai tarif goríto, ze Ruáingga koumor maiyafuaindóre bele no deké, sane no deké, e maiyafuain inolla hoódde, aziya Ruáingga koum ín endilla beizzotta koum ói giyói de, endilla beháiya ói giyói de, endilla becorom ói giyói de. Honókkare zodi se honíkkaye 500 thiañ dibálla, 2 thiañ dibálla zodi se icára gorí dhakile, obazi beçiye fua fálaiyóre duñr der, duñr der né no der? Duñr der de noóile, ibá endúr thukín súraiti giyói, eçé añáttun aiyóre, bafe sourittú aiyóre, imam sábore hoódde, "Uzur, añár fua gura wáñzi giyé, ekká maikot elan goró, elan ká gorá forer." Ibá ar eçé beçi dhes nacón súraiti de beçáiye, bafe sourit giyói, fua uwár góttu añázi giyói. Toi endilla gorí izzotor zindigi tuáidde niki añára? Izzotor zindigi zodi goittó mone hoó de óile, sáhaba ekram ókkole zeéngorí goijjé, zeéngorí gorá foribó. Ó Arkanor musolman ól, aijja añára iínoré bad de félai de tolla. Ei ek lombor mazé nizoré jehadottú dure gorí félaiyí. Nize jehad goríballa toiyar nái, nizor fuaré jehadot diballa toiyar nái. Ó bázi ól, añárar sombottí iín ki? Eçé zedúne bazar goríyoré bec thiañ diyoré hái farór, 1000 thiañ, 2000 thiañ di kural mas anór, 200 thiañ di bac kural anór, 100 thiañ di hozur sára anór, 75 thiañ diyoré kesa moris anór, beggúlor rañdíba. Zibá faní Bangladecór mazé añáráre yiántu zari fáigottú 4000, 7000 fut tolottún aníyore faní eggúa dedde, faní ibá di raindó. Ó Arkanor mazé uá hál ekkán asé dé, ziyán mutóra hál, óttu sórattú faní lamedde, ótoba faik buaiyé dé, fáigottú faní uçedde, e faní ibá diyóre rañdíle ze moza, e moza 4000 thiañ hóssa goríyore zaga yiánor mazé faiyó de asó né? Honnúa asó sai dahái do sai. Asé né? Nái. E dhiyar masór mazé tel diya foijjíl né? Tel no kine de mac thiya. Añárar Ruáingar bútore cótor mazé 50 zon tákibo. Tel sára salon háibar ze salon moza óiye. Aijja zaga inor mazé aiyóre fottí zonor matá gona ek botol. Yar foriyó no kular, yar foriyó honíkkattú zodi fusár loile, "Ó bázi, bát tat ki di háiyos?" Hóde, "Háiyi de kural mas diri." "Hodún háibar zos?" Hóde, "Honó boittá dua gorí háiyi de." Iínoré izzotor zindigi hoó de niki? No. Ó bázi ól, izzotor zindigi zodi saitó mone hoó de óile, añárattún ek lombor mazé, ó bázi ól, nize to buró giyói goi, nizor juan ókkol zará asé tará, añárattún ek lombor mazé beggúnottún ettefak ói. Añára beggúnottún ettefak ói. Ó, ammá ze fua uwar hotá ekkán hoiyí de uá. Biya goijjé de fua ibá. Ebela fua ibattún biyaram yián dóriballa, añárattún biyaram óile, dhaktarhána fála hañlí, éntu zodi noó de óile Falong hospital, toó noóile Haccó Bazar, yar fore zaiyóre Citang, dhaktar hoówa. Sairgúa, éddur za foré de becót. Zibá dháha loi zai eré dabai gorér, íba bicí din no basé. Eçé bútore Falang Halíyo no duñró, Giyató no duñró, Falong hospitaló no duñró, Haccó Bazaró no duñró, Citang zaiyóre zodi dharit dabai goré, biyaram gom gorí fare né no fare? Añárar bútore yó, ó bázi ól, decót táite jehador dhaktor no accíl, jehador ki no accíl? Dhaktor no accíl. Ei manúic íba, añárar juan ókkole jehad hoó de jinis yián sini no fari, kintu zaga yiánor mazé aiyóre añárálla dhaktor sairgúa hoilé hoó, fañssúa hoilé hoó, sóuwa hoilé hoó, hodún gurúm neillé de no né? Toi ítara beggúnor moksod ekkán óilo no? Beggúnor jehador moksod, decót zaiyóre larái goríbar moksod. Eçé bútore añáttu basíyore báfa foribó de, hon dhaktoror hañsé zailé añár zobinnán faiyum, hon dhaktoror hañsé zailé añár meçigán faiyum, hon dhaktoror hañsé zailé añár górgán faiyum, hon dhaktoror fúañti miliyóre ham goríle aññí decór mazé azadir sáte tái fariyum. Yián zar zar bútore te matá gamile hoói no faijjum né? Hoói faijjum né no faijjum? Niki ya hodún eçé gurúp goróde dahá za de, foila e arottú hoddin háiye, e arottú zettór mazé thiañ foicá furai giyói, yá baade arosor mazé, arosor mazé abbar zodi se thiañ foicá no dile, éntu abbar arosor mazé. Endilla zodi óile ham no óibo. Báfa foribó de nizottún honnúa loi kamiyab ói faijjum. Éçe zai, añára éçe duniyar lalsí loi no, honíkkar lalsí loi no, nizor maa bóinaindor beizzoti goijjé de, maa bóinaindore zulum goijjé de, yíanor bodola loibálla, baf báiyaindore mari felaiyé de, yíanor bodola loibálla. Ó bázi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu Gozwaye Uhudor laráir mazé aziya zuddót zaibo, hailla íballa bou ainné. Zuddót zaibo de aziya ya. Bou ainné de hoóñtte, giyói de haliya ratiya. Ebela zuddór mazé zettót Allar nobiye zargói, Hozorot Amir Hamzare hoódde, "Ó Amir Hamza, tuñí zuddór mazé aziya nozaiyó. Tuñí notun notun biya goijjó, biya gorí mattó tuñí zuddót nozaiyó." En zettót mazé hoiyé, Amir Hamza rodiyallahu taala anhu táigiyé. Ebela Uhudor larair mazé larai gorér, gorér, gorér. Ebela sairó dhattún abas aiyér dé, musolman ókkole hoctho far. Musolman ókkole ki far? Hoctho far. E hotá yián binna fozorottor mazé bóle Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu gusól goríballa bóliyoré gusólhanat zaiyóre zettót mazé boiccé, thaim yiánot bouwe matárottú faní dhaler. Bou hoóñt ainné? Giyé dé rait uwát, aziya raittá bouwóre lot faiyé dé. En thaimor mazé aijjó gaa nafak gusól no goré, hanor mazé abas aiccé dé. Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhur hanor mazé abas aiccé dé bóle, e Allar nobi óite loi sahabaye keram ókkole bicí hoctho far, kafer ókkole bicí zulum gorér. E hotá yián fúnibar fúañti fúañti bouwóre hoódde, "Ó bibi, faní nodháilló." Faní nodháilló. Alla toluwargán liyaiyó goi. E toluwargán aníyore añáre do. En hoiyóre toluwargán átot loi Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu e zuddór moidanor mazé góli larai goitté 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 bóle akérottú zaiyóre uggúa Wahaci Hinda hoiyóre uggúa maiyafuar gulam. E Wahaciye uggúa fisottú tir mariyóre Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhure cóhid gorí félaiye. Toi Amir Hamza jihador mazé nizor adoror bibi, cúda háilla ainné dé bibi, ibare félaiyóre, Amir Hamza zuddór mazé zaiyóre, jihad goríyóre nizor foran de félaiyé dé. Íbaye ki nizor lagiyé, neki musolman báiyor izzot basaibár lagiyé? Musolman ókkolor tokolif fade, tokolif yíanoré bordac gorí nofarí giyé. Ó Arkanor musolman ól, aziya 2017 mazé zulum goijjé dé añáráre, 2024 mazé zulum goijjé dé añáráre, yárfore aij foijjonto Mog bagiye ziyán mazé fare yían mazé zulum gorédde, ó bazi ól, zulum gorédde etolla no né. Aziya Arkanor musolman ókkole mosóitor mazé dua gorédde, kafer ókkolólla, Mogolla bóliyóre, e mojburir dua né neki azadir dua? Mojbur óiye dé dua gorédde. Ó bazi ól, bout zone dóri dóriyóre musolmanor mujahid ókkolore dóri dedde. Tará zulumot asé dé etolla. Itará ó bazi ól endilla gorí no tákile táki no fare dé etolla. Endilla goríyóre zulum gorédde, endilla goríyóre zulum gorédde. Añárar hanor mazé abas aiyér dé no né. Yárfore yó aziya Amir Hamzar dóil honikkaye e mukabela inor bodola loibálla, zulum inor bodola loibálla, honnúa honnúa zaibálla toiyar asé óile motor. Añár ibá aijjó fanná forer ittar zani faribó. Ar hodún hoódde éçe de mori zargói, éçe kiyólla zaiyum? Hoódde, "Ó Allah, añáre íbaye ratiya fójoror nomaz, zuhuror nomaz, cúkkurbaror jumát de no foré. Atikká ratiya sóoro boro gúm zaibálla." Hoódde, "Ki goríbálla uçó?" Hoódde, "Ekka tahajjudor nomaz foríbálla." Hoódde, "Foródde tahajjud nomaz ya?" Fór nomaz no foré de íte. Nomaz fori ki gorédde? Allar hañsé dua gorér, "Ó Allah, fuain zedún diyós ín beggúlun de bála, yián loi to Amerikar de Kanadar lestin olor, añáre uggúa ekka báñga sura fua dise na." Allar hañsé dua gorédde. Amerikar de Kanadar de keén goittá? Nosol, tuñí biyaiyó de fuain ín, aijjó Allar de Allar Rosulore cúndor gorí no siné. Zaga yíanor mazé zai, ó bazi, fuaye mosóit no dekíbo éçe. Éçe mosóit tóre faiba. Hoódde nomaz fora hoódde, nomaz foribálla éçe Amerikar mazé bóle nomaz foitto zaite Amerikar dholar thiañ 20 thiañ lage. Ho thiañ? 20 thiañ. Bangladecót 2000 thiañ. Éçe ya Meherabur dháke gór asé duwa. Ítararé zodi se fusár loi saiyó na. Hoódde, "Ó bazi, yián to zai no faridde. Honó mikká gór no faidde, dami de tolla, gór thiañ bicí foredde. Noóile hoódde añí yián to zaitam goi." Kiyá zor goi kiyá? Hoódde, "Imam sábor kerat ín ar fúinto mon no hoór." Gañçor duare mosóit, nomaz no foré de no forér, íbaye imam sábor kerat fúni no faredde. Endilla musolman ín Amerika zaile 20 thiañ gari bára di nomaz foribó holla né? Keén hoó? Hozone foribó? Lastottú hoibó de, "Ó Allah, iye honó boitte Idor nomaz foille jonnot no dita, ebone yián fori endiri." Allah pak añára beggúnore, ó bazi ól, Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu cóhid zettót mazé ói giyói. Allar nobiye ettór mazé thaithal mariyóre hoói dedde, Sayyidus Shuhada Al Hamza. Duniyair mazé zedún manúic cóhid óibo, kiyamotor maçor mazé zedún manúic cóhid óiyore uçíbo, ín beggúnor zimmadar óibo dé Hozorot Amir Hamza rodiyallahu taala anhu. Kiyá? Amir Hamzaye musolmane hoctho fadde yián bordac gorí no fariyóre, nizor góror mazé, nizor adoror bibi, nizor adoror zindigi, nizor cántir zindigire kurbani diyóre, musolmanor hocthore mithaibálla buliyóre aiyóre, ar nizor rokto diyóre, nize cóhid óiye de yíanolla Allar nobi formadde, kiyamotor maçor mazé zedún cóhid ókkol uçíbo, ín beggúnor sordar óibo dé añár sasa Amir Hamza. Zo, zedúne zaiyóre maa bóinaindor bodola loibálla, baf báiyaindor bodola loibálla, maa bóinaindore zulúm gorédde ín surai loibálla, ze honíkka zaiyóre cóhid óibo, Allah Rabbul Alamine hádise kudusir mazé formadde, hóde aññí, añár bonda zará jihad goitté zaibo, ítarar zimma aññí. من جاهد في سبيل الله, hóde ze honó uggwá maincé Allar rastar mazé jihad goríbo, jihad goríbolla zaibo, وهو علي ضامن, Allah Rabbul Alamine formadde, e jihad goríbo de mujahid íbar zimma aññí, íbar zimma aññí. إن قبضته أورثته الجنة. Hóde zettót mazé manúic íba jihad goríyore cóhid ói zaibói, hóde Allah aññí Rabbul Alamine manúic íbare ek lombor mazé jonnotor girós banaiyum. Jonnot yián keén óibo? Allar nobi janab Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formadde, إن الجنة 100 درجة. Hóde jonnotor mazé doroja asé dé 100 tán. Jonnotor doroja hon bóle? 100 tán. Ekkánor mabain forok óibo dé bóle, asman edde zobin zeddúr, eddúr. Endilla, endilla 100 tán doroja, 100 tán tobka. Yar fore formadde, أعلاها الشهداء. Ebbe usol tobka ziyán asé uá, e jonnot yíanor mazé bóle Allah Rabbul Alamine cóhid ókkolore rakíbo. Tóile eçe zaiyóre cóhid óile Allah formadde ítara jonnotor ki óibo? Girós óibo. وإن رجعته رجعت. Óde zodi se ítara zuddó goríyore firiyóre aiyé dé óile, zane basiyóre zodi firi aiyé dé óile, óde بأجر, ek lombor mazé tará ajor faibo, ek lomborot ki faibo? Suwab faibo. أو غنيمة, dui lombor mazé tará male gonimot ókkol faibo. Ó Arkanor musolman ól, añáráre zodi Bangladecóre guñça zodi se Ruáingga koumoré borak gorí di, eén zodi hoódde óile, e Ruáingga koume Arkanor mazé fálai aiccé dé, ende eçe zobin asé dé uá, gudá asé dé uá, e gudár mazé mas faledde, endilla ekkán zobinor tukura fán guñça Bangladec yián óibo né? Keén hoón? Nokaor? Uggúa gudá Bangladec guñçar fúañ. Keéne fúañ de? Añára gudá inor mas eçé aníyore biser de no né? Biser né no biser? Bangladecór mazé yó kural mas eçé aní biser né no biser? Bangladecór kural mas, Bormar kural mas dobol né hom damor mazé? Dobol, dobol ga. Añárar gudár mas moza de tolla. Toi tuáñra zodi zuddó goríyore, zitiyore, foran loi táki faijjó de óile, tuáñra Allar hañsé suwab ó faiba, yar fore ki ó faiba? Mal ó faiba. Allah pake añára beggúnore ei nizor decór mazé azadir sáte zaiyóre, nizor decór mazé zaiyóre beggúne juwan ókkole zuddó goríyore, jihad goríyore, nizor decánore azad goríballa Allah pake beggúnore toufik ata formuk. Ó bázi ól, añára bicí boro fitnar mazé así, í kessú hoóidde no fari de. Soó na noóile? Cómoi to céc ói giyói falla. Añára beggún, ó bázi ól, bicí boro fitnat así. Soó na? Indiyar mazé asé de Ruáingga koum. Kessú hoi fare né? 3000 Ruáingga maiyafuain Indiyar mazé loi zai dalal ókkole Sikore biya gorá diye hoódde. Tui íbarttú nosól zibá uçíbo, ó bázi, biyaibó de fuain ín musolman táibo né? Táibo né? No táibo. Endilla Indiyat, Saudi Arob, Malaysia, bibinno zagar mazé, ziyól hánar mazé Ruáingga koum, ísab gorí sailé lakór uore ziyólot asé né nái? Asé. Toi íbar zindigi ziyán asé yían, yíanor aga goijjó de buijjó né? Toi duniyair mazé añárattún azab aró ki lagedde? Fottí zon, fottí zon zon. E hotágan hoi fari né? Añárattún yián asólote kolóbottú uçí giyé dé. Hétolla hoi no fari dé. Uzure yar agottú boyanor mazé hoiyé dé, añár bouwóre, añár foran tákite 10 zon no, 12 zon no, 20 zon tákile de añár foran zetún táke, etún bouwóre súi no faribó, hoddé no né? Morotfua hoó de ubar uwa, zibá nizor bouwór gaar mazé uggúa masí boiyé dé, uggúa mucá boiyé dé, yíanoré de bordac no gorá foribó. Íbaré hoó de musolman. Te añárattúr gairot ki asé bazi ól? Hoó de uzur, añárar hotá no maner. Keén goittám? Noká mani to. Añárar maiya, Ruáingga maiyafuain, ó bazi, Bangladecór dóilla endilla giya no. Añára gíne hotá no mane de ennái. Añára hotá mane fán gorí no solai de hétolla. No solai de hétolla. Solaiyóre soó. Honódin maiyafuain góttu bair no óibo. Ar hodún asé de to bazi ól. Duniyair mazé doiyus, doiyus. Ítarottú doiyus ar no táibo. Íta age duanottú baikka no goittó. Ya beçiré sourot diyóre íte duanor mazé zai aró dui ekzon dhake. Fan háiballa. Fan háiballa bóli aró dui ekzon dhake. Dhake de kiyólla? Fan háiballa. Íte aró maincóre fohórai goríyore hoó. Toi uçá thiañ thuañ gorí baikka gorós, thiañ thuañ hoçé fos. Hoó de ó bazi, kempor mazé aiyóre Allar mazé hoó de bicí cúndor gorí solar. Keén solar? Keén solar? Hoó de añár bouwar hoó de souri loi né, 12-13 házar thiañ dóro fa. Hoó de ín loiyóre Allaye hoó de kúb cúndor gorí solar. Allaye sola de beçiré souri diyóre niki? Allaye beçiré souri diyóre sola de niki? Toi tui beçir thiañ loiyóre solile, tui beçiré rukíbi keéngorí? Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallame formar, "Uritun nar." Allah Rabbul Alamine Allar nobire bóle jahannamore deháiye, dehánor dui mani. Ek lomboror mazé Allar nobiye meraj gilde thaimor mazé jonnot oddó jahannam sair goijjil duwa. Thaim íbar mazé Allah Rabbul Alamine jahannamore deháiye. Dui lomboror mazé sópponot deháiye. "فإذا أكثر أهلها النساء يكفرن." Allar nobi janabe Rosule Kerim sallallahu alaihi wasallam formadde, hoó de añáre Allah Rabbul Alamine jahannamore deháiye, deháiye de cómoi yíanot aññí hoó de maiyafuaindóre jahannamor mazé bicí dekkí, maiyafuaindóre hoçé bicí dekkí, jahannamot bicí dekkí. Kiyólla deikké de? يكفرن. Hoó de maiyafuainde naformani goré, kufiri goré. Sahabaye keram ókkole sual goré de, قيل يا رسول الله أيكفرن الله؟ Ó Allar nobi, sahabaye keram ókkole Allar nobittú sual goré de, ó Allar nobi, maiyafuainde ki Allar naformani goré de niki? Etolla Allar nobi, Allah Rabbul Alamine maiyafuaindóre jahannamor mazé bicí dibo de. Etunor mazé formadde, قيل يا رسول الله أيكفرن الله؟ قال يكفرن العشيرة وتكفرن الإحسان. Ó mor sahabaye keram ókkol, hoó de maiyafuainde Allar naformani goríbo de no. Maiyafuainde Allar naformani goríbo de no. Cótor mazé hás gorí Ruáingga maiyafuain, cótor mazé 80% fañs ottó nomás foroiya, cótor mazé 80% Romzan Córifor ruza dóroiya, cótor mazé 80%, ó bazi, ba zamaiye zodi no dito óileyo, honó uggúa horot nagoinnare firai de de nái. Kiyá? Maiyafuaindór dil norom, honikka norom gorí hoilé hotá yíanore firai no de. Endilla cótor mazé 80%, ó bazi ól, fottí ekkán bála ham, Kuran Córifore telawot goróiya. Allar nobi formadde, ítara jahannamot zaibo de diyan ói zaiye. ek lombor mazé tará zamair naformani goríbo, dui lombor mazé tará ehsáni gór duwa inore ehsáni hísabe mani no loibo, yíanor uldha gaibo. Keén uldha gaibo de? Allar nobi formar, حتى إذا أحسنت إلى إحداهن الدهر ثم رأت منك شيئا. Óde zehón uggwá maiyafuare bout bosór foijjonto tuñí zodi se hábaiyó, fidaiyó, íbar ziyán zorurot asé, fottí ekkánore tuñí fura goijjó, zetún mazé zendilla hoiyé, endilla tuñí fura goijjó. Yar fore zai, atikka honódin maiyafuaye tuáñre ekkán hotá hoiyé, añálla ekkán hoor ainno, añálla ekkán sáhat ainno, añálla ekkán endilla goijjó, en zodi hoódde óile, ثم رأت منك شيئا. Zodi se maiyafua íbaye zamaittú zodi se honó iddún zodi ekkán ham zodi no dekédde óile, ekkán bálai zodi no dekédde óile, honó ekkán hotá hoiyé de yíanore fura no goré de endilla óile, hóde, قالت ما رأيت منك خيرا قط. E maiyafua íbaye bóle hóde, añár fura zindigir mazé tuñí zamattún honódin ekkán bálai hódin sugé no dekí. En hoiyóre maiyafuainde hoó bóle. Etolla hoçé zaibó de maiyafuain? Jahannamot zaibó de. Allah pake añárar maa bóinaindóre nizor zamair hotá manibálla, nizor zamaiye ze ehsáni goré, íinor formanbordari goríbálla Allah pake beggúnore toufik ata formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.